There will be some key points ezawuthethisa abalandeli belizwe loMzantsi Afrika ngeqela lokugqibela lithi lakhethwa ngumqeqeshi oyinhloko weqela lesizwe loMzantsi Afrika uHugo Broos. Ukanti ke zezo zinto endifuna uba ngaba mna sithethe ngazo. Siqale phaa ezipalini sihamba ngonozinto abathathu. Siqala ngayo Sipho Chains naye uWilliams, kanti ke naye uRicardo Gosses naye. Abaninzi kwilizwe loMzantsi Afrika bazawuva shu xa bebona uba ngaba Brandon Peterson is not part of the squad ngoba he's been one of the most consistent performers league this season. We have seen the best performances from a goalkeeping perspective coming from Brandon Peterson, and most of us will feel ba bethakele ngoba angabizwe kwiqela lokugqibela elizabe kwilizwe laseMelika, eCanada kunye naseMexico. Sizawusuka pha ngasemva ezipalini sisondele nje kancinci sibe ngathi siyaphambilana. Siqale pha kwi-defense. Umqeqeshi oyinhloko weqela lesizwe loMzantsi Afrika ukhethe abadlali abazakudlala ngasemva abali-11, 11 players selected by coach yethu to go there and be part of the defense yelizwe loMzantsi Afrika. Ndizakubalela ndithi kukwisithathu pha ngasemva kwicala lasekunene, kukwesinye isithathu kwicala lasekhohlo pha ngasemva, ukanti ke sina 5 when it comes to i-center backs. Ndizakubalela ndithi uKhuliso Muda ukhona, uKamohelo Sibelebele ukhona, ukanti bakhatshwa nguye uThabang Matuluti. Xa sesishifta siyithatha le nto siyisapha kwicala lasekhohlo sibaleka ngaye pha uBradley Cross, sinaye pha uModiba even though he's slightly injured, and then to top it off sibaleka ngaye uSkabini. Bathathu ngasemva on both sides, and then singena apha phakathi. Xa sifika phakathi sibaleka ngayo uLethu Makhanya, sinayo Ime Okhona pha, sinayo Nkosinathi Sibisi pha, sinaye uGubakanelo Ndimshiyayo, Thenongaveli, Mbekezeli Mbokazi, kanti ke wokugqibela nguye uKhulumani Ndamane. Into endimincelele yoba ingase singayi phasa fike siyodefenda. I want us to enjoy sidlaleni lebhola siyiqhelileyo, but ke obviously due to opponents sizawunyanzeleka ukuba simise ingqondo ngaphezu kuba sifuna uyi-enjoy, you know, because as much as mhlawumbe singenazi expectations ezi-high, but at the end of the day we also want to see ourselves winning a game. And then we shift into midfield. Midfield kubaleka nge-midfielders eziyi-4, and yazi ndoba mhlawumbe mandimfake now Thembazwane because he plays as attacking midfielder, and also Urile, but ke Urile can be a forward because he can be a winger, also at the same time he can be a midfielder because he can play as we can. But kenza kubalela pha ndithi ngqongqosho ngenasikhundla tatam. Okay, hey, hlisa umoya bhuti. Ndibuma ukwena ndikubalekisele ngaye uSiphephelo Sithole, ndikubizele yena uTalent Mbatha, ndikubizele yena uGrotman, Jaden Adams. Yabo seso sini esinaso phakathi esuswini. Ndingayazi ke mhlamba bakhona bazawukhala ubone xa umjengile uqonde Lebohang Mabo, he came back with like what 5 men of the match awards. He was the best signing by far to Kaizer Chiefs this season, and obviously one of the most performing players. And someone would look at that squad and be like, okay, we don't watch uSiphephelo Sithole week in week out, but whenever he's been called for South Africa, obviously over the past few international breaks, he hasn't really performed that well for ilizwe loMzantsi Afrika. So they will feel by inoba noko mani mqeqeshi bekumele ba umdonsile mhlambi yena wafaka yena uLebohang Mabe, but ke we know uHugo Broos trust his soldiers bafowethu. Sisine ke eso sabe sesibambele isisu sethu selilizwe loMzantsi Afrika. Xa sendlula nisiya pha kubahlaseli bethu sinabadlali abasibhozo, ndithi kuwe 8, as much as we have 11 at the back, but ke napha ngaphambili kuxakathiwe. Hayi indaba yodlala, ndikubalela yena uThapelo Maseko. Thapelo Maseko kwethini ndithi kuwe sihlagise, ndithi kuwe uHugo Broos trust his soldiers. Ebengasoza mlahle nangona ke bekukubi when it comes to club football yakhe. Ndikucalela yena uThepeng Moremi ubuya pha kwiOrlando Pirates, besimlindele ba uzawungena, nimbonile indlela adlale ngayo pha kuyo iAFCON. Kanti ke for Orlando Pirates has also been performing highly. Ikram Reyners ndithi ungibambe ngajiki. For me, I'm very excited. I feel like for me that's the best pick that he's had, because I didn't really think about he's going to be picked, because you know sometimes I can busy, sometimes I'm busy, I'm sesitulweni, but ndiyavuya xa khona, and I pray uba ngabasifumane mphantsi starting lineup. Ngiyagagamela yini manje, ndifuna ayifumane i-game time kule World Cup, because we know him, half chance goal sihambe sekoneni. And then emva kwakhe nguLyle Foster, recently relegated with Burnley. South Africans, most years are not happy with him when he's in the Bafana, especially over this recent international break. But I feel like for me he was one of the best performers with AFCON, and Hugo Broos trusts him so much. Ndiyaphinda ndiyatsho lamfo xabe elaxheko xabe latata zange wabalahla abantu bakhe. Asiqede kuyeseka umshishi, abantu abaninzi bayathetha, but remember guys, remember bafowethu, umshishi has to be kwi-World Cup because of us. It's more like paying homage. And there's like Amanda Tata, but live a little fika pakumentoka nenoba liyangena napha. But ke it's like showing that thing kuye umshishi ba. Okay, Thembazwane, he's been there for us through like difficult moments, I think, as well. And also he's been one of the most performing players over the recent years. Remember after uPesitawe
bengathi uyaqala ukuthi umshishi uyavele wathi uvele wayiqutha bafana wayixoya emagxeni wabaleka nayo. So he does deserve to be in the squad, but also I'd feel ba okay, let me keep quiet about the feelings zami sasifake ekugqibeleni size kuyilebuhile Mofokeng bese ngithethile ngaye. Deserved uhamba naye osuna police condoms ayithetha ngeso sibini eso. Deserved, obviously, two of the most beautiful football players this season. In fact, okay, let me keep quiet before I go into goal talks, and then I'll come back to indaba kaPercy Tau. Percy Tau had to have the same respect as uThemba Zwane when it comes to a national team. If South Africa uqala ngoyibukela 2023, you'll know what I'm talking about. But Percy Tau deserved so much more kwilizwe loMzantsi Afrika. That is the 26-man squad that has been selected by ucoach Hugo Broos. Ayikho into engapha yenza ithetha kodwa zawulindela kune ningixelele uba ngaba nina nicinga ntoni ngesi squad sithe sabizwa ngoHugo Broos for ba sihambe siyomela ilizwe loMzantsi Afrika. Uthetha ukuba ngaba esi squad sizawumela wena, sizawuphinda simele kwanami pha eMelika, eCanada, eMexico. Zawuva ngawe kwi-comments.